Pvutsidjipvunyarize sibabu mwanamme, sibabu mwanamshe. Pvutsihonde ye mizi sibabu mwanamme, sibabu mwanamshe. Tajiri ikao ye handze dunia inu rahana haina hindru itsokao yontsi. Mnyezi Mungu hamruzukia wanawashe waili. Ye mdzima haliye mafa ya mze wahahe. Ye ufa no ufuha pvahe hausaidia mze wahahe ili watume za dunia. Ye mtiti ye handza Mnyezi Mungu namna ya ajabu. Ye handzo sahilisho wandru ikao ngwao harumwa taabu na mashaka. Mnyezi Mungu hamba wema na tayi ikao, bismillahi, masha Allah. Ye udjihisa ndrongoo kabisa rahana mwananya. Mnyezi Mungu hamba tayi ndjema namna ya ajabu rahana mwananya. Mengoni mwa usiku ola mze wahawo hahundru pumba la mapesa. Harenge anzima ya ukana haina mdzima pvala yamridhishe. Ndo ndizo haina mdzima pvala hamnika pumba la mapesa, mwambia ukana yafanye haina djoka utsaha yafanye. Ye mhuu harenge mapesa yala, hende hahulu bwabwa la gari ikao likana wandru washashi ye makati yao. Haina yamwona mndru tsodjo ukana wola nde shuma wisho. Pvahe mtiti harenge mapesa yahahe hende hawaha bwabwa la msihiri ikao Mnyezi Mungu nadjaaliye ukana harazima pvatsu. Harudi tsena waha na bwabwa la fuko ho msihirini hula, laho wandru wazade wadjoenda wadosomesiwa Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Pvo yadjuwa ukana ze hazi sa zitimu ngwandzo enda hunu msihiri, hatsaha wala wandru hazi wontsi pia waro ho msihirini hula. Ndizo ola ala hende ho msihirini ngwangaliye ze hazi namna zafanyishiha. Wadokaya mwanamme hula haka ho mshanani haka ufanya hazi. Haretare horoha pvala haono ola ala ye mwanamme ola hakaya karibu no remwa ni AVC. Ho wema wahe mwanamshe ola no uzuri wahahe ne tayi yahahe. Ye mwanamme ola haka Mnyezi Mungu ye mwanamshe ola hamdjia harumwa moyo wahahe ndrongoo kabisa. Hapveze haredjei ho dahoni ye mwanamme ola, katsuhula, katsuhunwa, ala hasa harende hokana ola ndeze fikira yafikiri. Ye mwanamme ola nguono mastaanjabu he namna wo moyo wahahe waswalitiwa ne mwanamshe ola. Ye mwanamme ola ndo ndizo hadjihundru ukana hasa hahondro sibabu ndaye. Hasa hahundru ukana ngulawa ulemenguni sibabu ndaye. Hundru ukana nguremwa ni mabwade ya pewu, zila zontsi pia hasibabu ne mafikira mendji mendji yalo djuma ufikiri ye mnaidjana mra Mngu ola. Ye mwanamshe haono ukana ola mwanamme hahe ngu hatwaliho. Ndi hamuuza ukana bo mwanamme hahe, yeze uhundra nda zipvi mdru ukana baraka. Ngodjo ukana mimi uhandza ndrongoo kabisa, wetsi mdru wastahika ukana nihuhambiye ndrabo. Wo moyo wahangu uswaliti hane patro bo mwanamshe hangu. Nawe ngodjo ukana ola mwana wa tajiri, na sisi mamasikini, ngodjo ukana ola yena imani yendza nvuu ndrongoo kabisa. Mimi ntsina ye imani yahe mwanamshe ola wala ntsi karibu mwa hiparisa bo mwanamshe hangu. Inu nde mana waona napvunguza ze kilo lilo djuma urema mabwade, zinu zontsi pia nde mafikira mendji ntsudjuwa nifanyadje bo mwanamshe hangu. Ngamhurumia ye wende wamwambie ukana, yeka kadja kubali namlola bo mwanamshe hangu ngudjo kaya ajali yahangu nidjipvunyarize. Ye mwanamshe hangu nguono mastaanjabu, Mnyezi Mungu nahane hushize, ye hamba hutombe ne patro, ngamdjo djitowa ulemenguni yeka kadja kubali namlola bo mwanamshe hangu. Enda wamwambie izo nahambia bo mwanamshe hangu. Ndo ndizo ye mwanamshe ola hari bismillah pvala ngwendo na moyo wa harara hata wakaliye Jalla Jalal. Waswili ho dahoni hula hende hati hadisi hambia ala. Ala, mrenge mrengo ikao, ye mwanamshe ola hakaya karibu no heuha ha furaha katsu amini. Ye wendo la mwana wa tajiri namna yanirengao helinu. Ala hamwambia ukana, enda wamwambie, yadjuhe yaswali masihu 40 ye masihu yeka hasa hatimizi, nge udje uredjei ridje rihadisi. Ndizo ye mwanamshe ola hamshukuria pvala habale furaha ne raha ila. Hende hula dahoni, hende hati hadisi, hende hambie mwanamme hahe. Ye mwanamme hahe hamwambia ukana bo mwanamshe ha, ngamdjo djuha ye masihu ya leo nandiso swali. Ndo ndizo hadjuha ye masihu yala nguswali, ye ziungo zahahe nde zilio ho swalani she ankili ngiyo djuma ufikiri ye mwanamshe ola. Ye masihu ya pvili nde helila. Ye masihu ya raru nde helila ye mwanamme ola, katsudjuwa khushu ho swalani ufanana hindrini. Ye ankili yahahe ngotsongo ufikiri wo wema no uzuri ne tayi yahe mwanamshe ola. Ye masihu ya nne bo wakomori watukufu ye mwanamme ola, wo moyo wahahe ukaya furahani ndrongoo kabisa. Khushu bo khushu, hadiwaze mwanamshe ola katsumfikiri hata ho swalani. Wo moyo wahahe ze mbio wakahenda ili uhundre ye mahaba ya. Hahundru wo moyo wahahe ze mbio wenda wo uhundre ze radhi za. Wo moyo wahahe ze mbio wakahenda ili uridhishe, ili uhundre ye mahaba yahe Jalla Jalal, ili uhundre ze radhi za Mnyezi Mungu. Wo moyo wahahe ze mbio wakahenda ili uridhishe Mnyezi Mungu. Ndizo ye masihu 40 yala yatimu pvala khushu bo khushu ye mwanamme ola habadiliha. Hende hambie mwanamshe hahe ukana bo mwanamshe ha, djenda wambie mwanamshe ola ukana ze ndjema yanirenda ye udjo mlipva zo Mnyezi Mungu. Nganimshukuriyo, tsena nganimshukuriyo, tsina uparo mdiwaza harumwa wo hayati wahangu. Yenda wamwambie ukana ze mbio nendao hapvaha inu nitsahe ze radhi za Mnyezi Mungu. Nitsahe ye mahaba ya Mnyezi Mungu. Ngamdjo stehi haina azma ye mwanamshe uwo yadjo huirenga, nami ntsina udjipvunyarize sibabu mwanamshe. Sha mshukuriye ndrongoo kabisa. Mwanamshe wahe hakaya karibu karibu na heuha ha furaha. Ewe indo la mwana mma hangu yakaya karibu no djipunyalize sibabu mdru mdzade. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndo ndize mwanamshe ola hende na ula urumwa. Ola Allah hamwambia ukana bo mwana, djakubali ne ndjaharaya. Yenda wambie mwana mma haho ukana tsikubali sha ngamina condition ndzima. Eka hakubali ye condition ndzima nilo nayo, wallahi ngudjo rendeha nde mdrume wahangu heze baraka zahe Jalla Jalal. Tsumtsamba hindru itsoka uyontsi eka tsi nde condition ndzima iyo. Na mi ntsina uona utukufu djumwa hama nde ka hashindi hafanye condition ndzima iyo. Mwanamshe ola hamuuza ukana na uona bizarre, inu condition hindri kwezi utukufu waho. Ngamwandzo ye mahari yahangu ikaye mwana mma haho yahifadhwi ye Qur'ani yahe Jalla Jalal. Ntsutsaha mba hindru itsoka uyontsi, ze ndrongo zontsi pia mimi ndo udjo uzifanya. She condition ndiyo. Ntsina condition eka tsi ndiyo bo mwanama. Ye mwanamshe ola hakaya karibu na heuha ha furaha. Habalaze mbio pvala hende hatoza nde ule hende hambie mwana mma hahe. Mwana mma hahe ola havuriza ye mwanamshe wahe mirongozi ikao. Ye mwanamshe wahahe katsu amini ukana kweli ola nde mwana mma hahe. Shiya bo mwanamshe wangu ikao mi uhandza. Ye masihu mengo mine yala bo mwanamshe hangu, wallahi tallahi. Tsirenge azma ya ukana bo mwanamshe hangu, ngamdjo hifadhwi ye Qur'ani ya Mnyezi Mungu hasibabu ndaye. Na mi ngami djuma uomba ze dua, Mnyezi Mungu yanisaidiye nitimize waadi wahangu naye. Ngamdjo hifadhwi ye Qur'ani ya Mnyezi Mungu, insha Allahu Taala, hasibabu nde Jalla Jalal, sha tsi sibabu ya mdru itsoka uyontsi. Masihu mengo mine yala bo mwanamshe hangu, alhamdulillahi Rabbil Alamin, tsishindi tsihifadhwi juzu nne heze baraka zahe Jalla Jalal. Apvo ngeze mbio nenda bo mwanamshe hangu nitimize Qur'ani ya Mnyezi Mungu hasibabu ndaye, sha tsi sibabu nde mwanamshe uwo. Ndizo kawadjapvira mwaha pvala Mnyezi Mungu hawafikishe mwanamme ola hahifadhwi ye Qur'ani ya Mnyezi Mungu. Ende harumwa msabaka ikao, bismillahi, mashallah, ukautsanganya umma windji ndrongoo kabisa, ye mwanamme ola ye nde yadja wa mwando. Hanikiwa bwabwa la msihiri ikao, bismillahi, mashallah, Mnyezi Mungu nadjaanlie kapvaya harazima. Yeye nde dhwamana waho msihiri ula, dungana wende pvala he mwanamshe ola, mwanamshe ola pvala déjà sambudjwe bwana harusi ola ho utukufu ne namna le dzina lahahe liwaliyao. Ndo ndize mwanamshe ola hawankulie mwanamme ola hamba ukana, wewe nde mwanamme wa ukana mdru yadjereme ifuba yarenge yatriye hondani. Kiswa ya haina mwendza ankili.